wazifumu lero ndabwera ndi nkhani ya mkazi ameneyu. Mkazi amene ndi Lala Kande, amachokera ku Cholo ku Malawi. Mkazi ameneyu amakhala ku Pretoria ku Sunside, ndipo mkazi ameneyu amapanga chibwezi ndi Nigeria wina, ndipo Nigeria ameneyu amampasa ndalama mkaziyo, ndipo mkaziyo amanjoya. Kenako Nigeria uja anamuza mkaziyo kuti tipite kwathu ku Nigeria mu holiday mu December, ndipo mkazi anavomera chifukwa adawo amapanga ndalama ndipo amampasa ndalama mkaziyo. Atapita ku Nigeria kuja mkazi uja anangokhala mawiki awiri, kenako mkazi uja wayamba opanga zinthu zosalongosoka, wapenga misala. Apa ndi mmene alili omwe ndipo yamba asanapenge, ndi mayiwa apenga misala, ndipo anthu akwawo ali ndi nkhawa kuti abwera bwanji choko Nigeriako kupita ku Malawi. Ndende mafuna ndiphunzitse atsikana ambiri azimuna akamapasani ndalama mumangokomedwa, mumangopanga zinthu zilizonse simumaganiza zamawa. Atsikana ambiri mukugona chonde sikusulani. Choti muziwe ndi ichi, mamuna akamapasani ndalama ndipo sakulabata, pali chinthu china chake chimene akupeza kwa inu, kapena pali chinthu china chake chimene akufuna kwa inu. Zili ngati mbuzi timadyetsera, zosalira zake timayipha. Ndi zimenenso zachitika kwa mkazi ameneyi, amamudyetsera zosalira zake ampengesa misala, kufuna kukhwima ndipo amukhwimira. Ndi atsikana kumakhala ochenjera osamagona, kunjaku kwayipa, makamaka azimuna amene mumapeza pa intaneti, makamaka azimuna amene mumangokumana nawo mu street a dziko lina, inunso a dziko lina, kenako muli mwambo panga chibwezi sichingayende. Ngati mufuna chibwezi pezeni nzanu wakumpanje, koma osati uyu waku Nigeria uyu waku Malawi. Zibwezi zimene sizimayenda. Ngati mumpeze munthu wabwino ndi kuti muli ndi mwayi. Azimuna enawo sabwerera chikondi, koma kufuna moyo wanu ndi kumapenyetsetsa azimayi osamakhala ogona. Lala wapenga wake kwatha, ndi inunso muziziganizira, osamangovomera azimuna ena aliwonse fero mufuna ndalama chifukwa kupasani ndalama. Osamapanga zimenezo, kapena osamangovomera zina zilizonse. Tiye kwathu, dziko la kwathu, ino tiyeni. Osamapanga mamistake amenewo. Choti mudziwe kuti Nigeria ndi okhwima, choti mudziwe Cameroon ndi okhwima, ndipo iwo chimene amadziwa ndi kungogwiritsa ntchito azikazi. Ngati mumacheza ndi azikazi amene anakwatana ndi anthu a Cameroon, anthu amene anakwatana ndi anthu a ku Nigeria, muzafunsa life yako kuti m'bale ukhala bwanji, azakuwuza ine ndikuvutika.